Angin kencang disertai hujan lebat masih menghantui masyarakat di Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Kamis kemarin, angin kencang kembali menerjang 3 kecamatan, yaitu Kecamatan Takeran, Nguntoronadi, dan Lembeyan. Tercatat puluhan rumah rusak pada 6 desa akibat tertimpa pohon tumbang. Kerusakan terparah berada di Desa Kenongomulyo, Kecamatan Nguntoronadi. Sebuah pohon berukuran besar tumbang menimpa rumah Sastro Rejo, tepat mengenai tengah rumahnya. Akibatnya, atap rumah dan teras miliknya hancur tertimpa pohon besar yang berada di depan rumah. Beruntung pada saat kejadian, sang pemilik rumah sedang berada di rumah bagian belakang ketika pohon berukuran besar itu tumbang dan mengenai rumah serta terasnya. BPBD setempat dibantu TNI, Polri beserta warga terdampak saat ini sedang melakukan pembersihan material bekas rumah dan memotong pohon yang tumbang dengan gergaji mesin. Terjadi angin kencang di 3 kecamatan yang tersebar di sekitar 6 desa. Itu terjadi pohon tumbang, sebagian menutup akses jalan dan sebagian menimpa rumah warga. Kerusakan kalau di rumah itu di atap, kebanyakan di atap. Kami dari BPBD penanganan pemotongan pohon dan juga pembersihan. Ada korban nggak? Korban lihat. Tercatat pada tahun 2018 lalu di Kabupaten Magetan terbanyak bencana akibat angin kencang dibanding tanah longsor dan banjir. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa angin kencang Kamis petang kemarin, namun kerugian masyarakat terdampak angin kencang ini ditafsir mencapai ratusan juta rupiah. Dari Magetan, Rianto, GRTV. Revolusi Multimedia.